Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, notun din laga swagat ase. Aji din 706. Aji laga povitro kitab puribole tu Hosea laga kitab, chapters 1 through 7. Hosea chapter 1. Utu Malik laga kotha ji Hosea usor te ahise, Beeri laga chokora Hosea laga din khan te, Jotham, Ahaz aro Hezekiah, Judah laga raja khan, aro Joash laga chokora Jeroboam laga din khan te, Israel laga raja Hosea laga maiki aro bacha khan. Hosea pora utu Malik laga kotha laga suru. Aro utu Malik Hosea ke koise, "Jabi, apuni nimite rendi khan laga bacha khan pora aro rendi khan pora ekta maiki lobi. Kile koile etu jaga bishi rendi baji kurise, utu Malik pora alag hoi kene." Etu pora tai jaise aro Diblaim laga chukri Gomer ke luise. Jun bacha bukhise aro tai ke ekta chukra dise. Aro utu Malik tai ke koise, "Tai laga naam Jezreel matibi. Kile koile etia bi olop baki ase, aro ami Jehu laga ghor opor te Jezreel laga khun laga bodla lobo, aro Israel laga ghor pora etu desh hatai dibo. Aro utu din te enika hobo, tetia ami Israel laga dhanush Jezreel laga bahar niche bhangabo." Aro tai aro bi bacha bukhise, aro ekta chukri jonom dise. Aro Ishwar tai ke koise, "Tai laga naam Lo-ruhamah matibi, kile koile ami Israel laga ghor opor te aro morom kuribole nohoi, hoile bi ami takhan ke ekdom lui jabo. Hoile bi ami Judah laga ghor opor te morom kuribo, aro takhan laga Ishwar utu Malik pora takhan ke bachabo, aro takhan ke bachabole nohoi, dhanush pora, dao pora bi nohoi, lorai pora bi nohoi, ghora khan pora bi nohoi, ghora cholabo manu khan pora bi nohoi." Etia jetia tai Lo-ruhamah ke dudh khilai kene khotom kurise, tai bacha bukhise aro ekta chukra jonom dise. Tetia Ishwar koise, "Tai laga naam Lo-ammi matibi. Kile koile apuni khan ami laga manu khan nohoi, aro ami apuni khan laga Ishwar na hobo." Israel ke aro bi banabo. Tetia bi Israel laga bacha khan laga ginti samundar laga balu nisina hobo, ji ojon bi kuribo napare, ginti bi nohoi. Aro enika hobo, tetia ji jaga te takhan ke koise, "Apuni khan ami laga manu khan nohoi," tate takhan ke kobo, "Apuni khan jinda Ishwar laga chukra khan ase." Tetia Judah laga bacha khan ke aro Israel laga bacha khan ke eke logote joma kuribo, aro takhan nimite ekta matha rakhibo, aro takhan utu jaga pora ulai kene ahibo. Kile koile Jezreel laga utu din dangor hobo. Hosea chapter 2. Apuni khan laga bhai kokai khan ke apuni khan kobi, "Ammi," aro apuni khan laga didi buini khan ke Ruhamah. Biswas nathakia Gomer, biswas nathakia Israel. Morom pora kobi, apuni khan laga ama ke morom pora kobi. Kile koile tai ami laga maiki nohoi, ami bi tai laga mota nohoi. Tetia tai usor pora tai laga rendi kam khan tai hatai dibo, aro tai laga jati khan majo pora tai laga rendi baji khan. Nahoile ami tai laga kapur khan khulibo, aro tai laga jonom hua din nisina tai ke rakhibo, aro tai ke ekta suka jungle nisina banabo, aro tai ke ekta suka jaga te rakhibo, aro pias lagi kena tai ke morabo. Aro ami tai laga bacha khan opor te morom nalagibo. Kile koile takhan rendi kam kuria khan laga bacha khan hobo. Kile koile takhan laga ama rendi khilise, tai jun takhan ke bukhise, sorom kam kurise. Kile koile tai koise, Ami ke bhal lagia khan piche ami jabo. Chun ami ke de ami laga ruti aru ami laga pani, ami laga wool aru ami laga norom kapur, ami laga tel aru ami laga modu. Etu nimite sabi, ami apuni laga rasta kata khan pura ucha kuribo aru ekta bera banabo. Titia tai nijor rasta khan napabo aru tai nijor bhal lagia khan piche jabo. Hoile bi tai takhan ke na pungchibo aru tai bisaribo takhan ke, hoile bi takhan ke napabo. Titia tai kobo, "Ami jabo aru ami laga poila mota osor te wapas hobo. Kele koile, titia itu ami nimite itia pura bhal ase. Kele koile tai jania nai, titia ami tai ke dise bijun aru modu aru tel aru bisi kurise tai laga chandi aru sona, je tai Baal nimite toyari kurise. Itu nimite ami wapas hobo aru loi lobo ami laga bijun thik homoi te aru ami laga modu thik homoi te aru wapas lobo tai laga lengta bon kuribo nimite dia ami laga wool aru ami laga norom kapur. Aru itia ami khulibo tai laga sorom khan tai laga bhal lagia khan osor te. Aru kun bi tai ke ami laga hat pura bachabole nohoi. Aru ami tai laga sob khushi khotom hobo dibo, tai laga puja din khan, tai laga notun chan khan, aru tai laga Sabbath khan, aru tai laga sob pobitro puja khan. Aru ami khotom kuri dibo tai laga angur ghas khan, aru tai laga fig ghas khan. Je nimite tai koise, "Itu khan ase ami laga inam khan, je ami ke bhal lagia khan ami ke dise. Aru ami itu khan ekta jungle banabo, aru kheti laga janwar khan itu khan khabo." Aru Balaam laga din khan te ami tai opor te log kuribo, jetia tai takhan osor te agarbatti jolaise, aru tai nije ke lagaise tai laga kan phul khan aru tai laga sona chandi khan pura. Aru tai nijor bhal lagia khan piche jaise, aru ami ke pahurise, utu Malik koise. Tai laga manu khan nimite utu Malik laga morom. Itu nimite sabi, ami tai ke mitha kotha kobo, aru tai ke suka jungle te anibo, aru tai logote bhal pura kotha kobo. Aru ami tai ke dibo tate pura tai laga angur bagan khan, aru Akhor laga bahar niche asa laga ekta dorja nimite. Aru tate tai gana kuribo, tai laga bacha din khan nisina, utu din khan nisina jetia tai Egypt jaga pura ulai kena ahise. Aru utu din te enika hobo, utu Malik koise. Titia apuni ami ke Ish, Ish matibo, aru ami ke ketia bi Baal ena matibo. Kele koile ami Balaam laga naam khan tai laga mukh pura loi lobo, aru takhan ke ketia bi takhan laga naam pura mon te nakuribo. Aru utu din te ami takhan nimite ekta khuta milabo, kheti laga janwar khan logote, aru swarg laga chiria khan logote, aru mati laga ringya saman khan logote. Aru ami itu prithibi pura dhanus aru dao aru lorai bhangai dibo, aru takhan ke bhal pura ghumabo dibo. Aru ami apuni ke hodai nimite ami laga maiki kuribo. Hoi, ami apuni ke ami laga maiki kuribo hosa te thaki kini, aru faisla te, aru bhal morom te, aru morom khan te. Matlab, ami biswas kuri kini apuni ke ami laga maiki kuribo, aru apuni utu Malik ke janibo. Aru utu din te enika hobo, ami hunibo, utu Malik koise. Ami utu swarg khan hunibo, aru takhan itu prithibi hunibo. Aru itu prithibi hunibo bijon, aru modu, aru tel, aru takhan hunibo Jezreel. Aru ami prithibi te tai nimite bijon lagabo, aru ami tai upor te morom kuribo, jun morom pa nai. Aru ami takhan ke kobo, jun khan ami laga manu khan nohoi, apuni ase ami laga manu khan, aru takhan kobo, apuni ase ami laga Ishwar. Hosea chapter 3. Hosea aru utu biswas nathakia maiki. Itu piche utu Malik ami ke koise, "Itia bijabi, tai bhal lagia satini pura ek ekta maiki ke bhal lagibi. Etia bi ekta rendi maiki. Israel laga bacha khan phine utu Malik laga morom hisab te jun dusra ishwar khan phine sai thake aru mudu laga kelon khan bhal lage. Etu pora ami taike ami nimite kinise, chandi laga 15 poisa pora, aru 1 homer barley pora, aru adha homer barley pora. Aru ami taike koise, apuni ami logote besi din thakibi. Apuni rendi nakuribi, aru apuni dusra mota nimite nahobi. Ami bi apuni nimite enika hobo. Kile koile Israel laga bacha khan besi din thakibo, ekta raja nathaki kene, aru ekta neta nathaki kene, aru ekta puja nathaki kene, aru ekta murti nathaki kene, aru ekta ephod nathaki kene, aru chutu murti nathaki kene. Piche Israel laga bacha khan wapas hobo. Aru takhan laga Ishwar utu Malik ke bisaribo, aru takhan laga raja David ke. Aru piche din khan te utu Malik ke bhoi kuribo, aru tai laga bhal khan ke. Hosea chapter 4. Israel ulta utu Malik laga budnam. Utu Malik laga kotha hunibi, apuni khan Israel laga bacha khan. Kile koile utu Malik itu jaga te thakia khan logote kotha namili kene ase. Kile koile tate hosa nai. Morom kuria bi nai, Ishwar laga bhabona bi nai itu jaga te. Kosom khai kene, aru misa koi kene, aru morai kene, aru jo kuri kene, aru rendi baji kuri kene, takhan ulai jai, aru khun chubo khun ke. Itu nimite itu jaga mon dukh kuribo, aru sob jun tate thaki ase, komjor hobo, kheti laga janwar khan logote, aru swarg laga chiria khan logote. Hoi, samundar laga mas khan ke bi lui jabo. Utu Malik pujari khan ke bia koise. Titia bi kun manu bi jhagara nokuribi, dusra ke gali bi nokuribi. Kile koile apuni laga manu khan takhan nisina ase, jun pujari logote jhagara kure. Itu nimite apuni din te giribo, aru prophet bi apuni logote rati te giribo, aru ami apuni laga ama ke khotom kuri dibo. Ami laga manu khan dimag nathakia nimite khotom hoise. Kile koile apuni dimag ke charise, ami bi apuni ke charibo, titia apuni ami nimite pujari nahobo. Dikhi ase, apuni laga Ishwar laga niyom apuni pahurise, ami bi apuni laga bacha khan ke pahuribo. Jinika takhan bisi hoise, inika takhan ami ulta pap kurise. Itu nimite ami takhan laga sonman ke sorom dibo, sorom de putuli kuribo. Takhan ami laga manu khan laga pap khai de, aru takhan nijor mon galti de rakhe. Aru tate hobo, jinika manu khan inika pujari, aru ami takhan laga rasta khan nimite takhan ke sajai dibo. Aru takhan laga kam khan nimite takhan ke inam dibo. Kile koile takhan khabo aru pet bhorta nahobo. Takhan rendi kam kuribo aru bisi nahobo. Kile koile takhan utu Malik ke hisab kuribole charise. Utu Malik bagan puja ke bia koise. Rendi baji aru mudu aru notun mudu mon khurai de. Ami laga manu khan takhan laga khuri khan pura kotha janibo bisare, aru takhan laga khuri takhan ke janibo de. Kile koile rendi kam khan laga atma takhan ke galti kuribo dise. Takhan laga Ishwar niche pura takhan rendi baji kuribo jaise. Takhan pahar khan opor te kati kene puja kure, aru chutu pahar khan opor te agarbatti julai thake. Oak ghas khan aru poplar ghas khan aru elm ghas khan niche, kile koile etu laga chaya bhal ase. Etu nimite apuni khan laga chukri khan rendi kam kuribo aru apuni khan laga maiki khan rendi baji kuribo. Ami apuni khan laga chukri khan ke sajai nadibo. Takhan jitia rendi kam kuribo, apuni khan laga maiki khan ke bi nohoi. Takhan jitia rendi baji kuribo. Kile koile takhan niche rendi khan logote alag hoise, aru takhan rendi khan logote puja kure. Etu nimite jun manu khan nabujibo, giribo. Apuni hoile Israel ren te khilise, tetya bi Juda ke galti kuribo nadibi, aru apuni khan Gilgal te nahibi. Apuni khan opor Beth Aven te bi najabi, kosom bi nakhabi. Utu Malik jinda ase. Kile koile Israel maiki guru galti kuria nisina galti kurise. Itya utu Malik taikhan ke ekta bhera bacha nisina ekta dangor jaga te khilabo. Ephraim murti khan logote milise, tai ke ekla charibi. Taikhan laga mudu tenga ase. Taikhan hodai ren te kam kurise. Tai laga neta khan sorom lagi kene morom kure. Apuni khan dibi. Itu hawa tai laga pangkha khan pura tai ke bandise. Aru taikhan sorom lagibo taikhan laga puja kuria khan nimite. Hosea chapter 5. Apuni khan itu hunibi, O pujari khan, aru manibi. Apuni khan Israel laga ghor, aru apuni khan kan dibi, O raja laga ghor. Kile koile faisla apuni khan phini ase. Kile koile Mizpa te apuni khan ekta phan ase, aru Tabor opor te bichai kene rakhia ekta jal, aru jujibo uthia khan morabo nimite besi ase. Ami taikhan sob ke gali kurile bi, ami Ephraim ke janai ase, aru Israel ami pura lukai kene nai. Kile koile itya, O Ephraim, apuni ren te kam kurise, aru Israel moila ase. Hosea murti puja ulta hushiar kurise. Taikhan nijor kam khan ke thik nakuribo, taikhan laga Ishwar phine ghuribole, kile koile ren te kam khan laga atma taikhan majo te ase, aru taikhan utu Malik ke janai nai. Aru Israel laga phutani tai laga muk te janai ase. Etu nimite Israel aru Ephraim taikhan laga galti te giribo. Juda bi taikhan logote giribo. Taikhan laga bera jakuli khan logote aru taikhan laga palia janwar khan logote taikhan utu Malik ke bisaribole jabo. Hoile bi taikhan tai ke napabo. Tai nije ke taikhan pura hataise. Taikhan utu Malik ulta thokka baji kurise. Kile koile taikhan asurit bacha khan jonom dise. Itya ek mahina te taikhan ke taikhan laga bhag khan khai dibo. Juda aru Israel majo te lurai. Apuni khan Gibea te sing baja baja jabi aru Rama te phasi baja, Beth Aven te jor pura hala kuribi. Apuni piche, O Benjamin, gali kuria din te Ephraim khali hobo Israel laga jati khan majo te. Ami janai dise je husa pura hobo ase. Juda laga neta khan taikhan nisina ase, jun taki hatai de. Etu nimite ami laga khung, ami taikhan opor te pani nisina thalibo. Ephraim nije huise aru faisla te bhangise. Kile koile tai khushi pura utu khutta piche biraise. Etu nimite ami Ephraim nimite ekta mut kera nisina hobo, aru Juda laga ghor nimite ekta puchia. Titya Ephraim nijor bimar dikhise aru Juda tai laga jokhom. Titya Ephraim Assyria jati khan osor te jaise aru Raja Jareb ke mathibo dise. Titya bi tai apuni ke bhal kuribo paria nai. Apuni khan laga jokhom khan bi bhal kuribo paria nai. Kile koile ami Ephraim osor te ekta bhag janwar nisina hobo, aru Juda laga ghor nimite ekta jawan bhag janwar nisina ami, matlab ami phatabo aru jai jabo, aru lobo, aru kun bi tai ke bachabo naparibo. Ami jabo aru ami laga jaga te wapas hobo. Taikhan nijor galti mania toh, aru ami laga muk bisaribo, taikhan laga diktar te, taikhan ami ke joldi bisaribo. Hosea chapter 6. Utu manu khan laga misa misi mon bodoli. Ahibi aru ami khan utu Malik osor te wapas hobo. Kile koile tai phataise aru tai ami khan ke bhal kuribo. Tai marise aru tai ami khan ke bandibo. Dui din piche tai ami khan ke bhal kuribo, tisra din te tai ami khan ke opor te uthabo. Aru ami khan tai osor te jinda thakibo. Titia ami khan janibo, ami khan utu Malik ke janibole jai thakise koile, phijor nisina tai logote age jai thakibo. Aru tai borkhon pani nisina ami khan osor te ahibo, mati upor te poila aru piche laga borkhon pani nisina. O Abraham, ami apuni ke ki kuribo? O Judah, ami apuni ke ki kuribo? Kile koile apuni khan laga bhal khan phijor laga badal nisina ase, aru phijor pani nisina utu itu joldi jai jabo. Itu nimite ami takhan ke utu prophet khan pura katise. Ami takhan ke ami laga muk laga khuta khan pura moraise, aru apuni laga faisla khan utu ujala nisina ase, je age jati thake. Kile koile ami morom bisarise aru puja kuria nohoi. Aru Ishwar laga dimag chulai kene dia khan pura bisi. Hoile bi takhan manu khan nisina utu khuta milai kena rakhia ke galti kurise. Tate takhan ami logote dukha baji kurise. Gilead takhan laga ekta town ase, jun galti kam kure, aru khun pura moila hoise. Aru jinika chor khan laga bhag khan ekta manu nimite rukhi thake, enika pujari khan laga bhag khuta kuri kene rasta te khun kure, kile koile takhan sorom lagia kuri ase. Ami Israel laga ghor te ekta bisi bhoi saman dikhise. Tate Abraham laga rendi kam ase, Israel moila hoise. Aru bi, O Judah, tai apuni nimite ekta vision katia homoi rakhise, jitia ami laga thuri kene lui ja manu khan ke ami wapas kurise. Hosea chapter 7. Jitia ami Israel ke bhal kuribole bhabona kurise, titia Abraham laga galti janise, aru Samaria laga bia khan kile koile takhan misa kam kuri thake, aru chor bhitor te ahe, aru chor khan laga bhag bahar te lut kure. Aru takhan nijor mon di bhabona nakure, ami takhan laga sob bia khan mon di rakhibo. Itia takhan laga nijor kam khan takhan ke kol kuri kene thurise. Takhan ami laga muk age ase. Raja ghor te mora bole khota kuria. Takhan raja ke takhan laga bia khan pura khushi hobo de. Aru neta khan ke takhan laga misa khan pura. Takhan sob rendi baji khan ase. Ekta gorom hua jui jaga nisina. Jun adha banabole bichi gorom kore, itu pakia tok. Ami khan laga raja laga din te neta khan take modu laga bottle khan pura bimar banaise. Tai khin kuria khan logote hat milaise. Kile koile takhan laga mon ke takhan ekta jui jaga nisina tiyari kurise. Takhan jitia rukhi kene asile, takhan laga pakabole manu khan pura rati khumaise. Bhitor te itu ekta julia jui nisina julise. Takhan sob ekta jui jaga nisina gorom ase. Aru takhan laga ukil khan ke khaise, takhan laga sob raja khan girise. Takhan majo te tate kun bi nai, jun ami ke mati ase. Israel aru utu desh khan. Abraham, tai nije ke utu manu khan majo te milaise. Abraham ekta cake ase, ji ulta kuria nai. Najania manu khan tai laga takot khaise. Aru tai itu najane hoi, buka juli khan tai opor te yate aru tate ase. Titia bi tai najane. Aru Israel laga phutani tai laga muk te dikhi ase. Aru takhan laga Ishwar, utu Malik phini takhan wapas nohoi, itu sob nimite taike bisaria bi nohoi. Abraham bi mon nathakia ekta okora dove chiria nisina ase. Takhan Egypt ke mati ase. Takhan Assyria te jai thake. Takhan jitia jabo, ami takhan opor te ekta jal bichabo. Ami takhan ke swarg laga chiria khan nisina niche anibo. Ami takhan ke maribo, jinika takhan laga mondoli hunise. Takhan nimite bhoi ase, kile koile takhan ami pura polaise. Takhan laga khotom hobo, kile koile takhan ami ulta galti kurise. Ami takhan ke bachaise koile bi, titia bi ekta takhan ami ulta misa koise. Aru takhan mon pura ami osor te kandia nohoi. Takhan jitia nijor bisna khan opor te hala kurise, Takhan bijon aru modu nimite eke logote joma hoise, aru takhan ami ulta jujibole uthise. Ami takhan laga hat khan bandise, aru takot dise koile bi, titia bi tai khan ami ulta bia bhabona kure. Takhan wapas hoise, hoile bi utu sob pura dangor osor te nohoi. Takhan dhukai dia ekta dhanush nishina ase. Takhan laga neta khan dao pura giri tai khan laga jiva laga khung nimite. Itu hobo takhan logote Egypt jaga te. Ishwar pura ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni luise. Aru povitro atma he apni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar he sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.